Bugün size Avustralya ormanlarında tek başına yaşayan ve hayatta kalan adamın videolarını izleyeceğiz. Bir de düşünün, Avustralya çok tehlikeli bir ülke gençler ve bu ülkedeki ormanlarını düşünün bir de. Bu adam bu ormanda hayatta kalıyor. Tabi adam eğitim de almış. Ama adamın tek sıkıntısı da yılanlarmış. Hadi neyse, videosuna geçelim. Bakalım ne yapacaksın? Adam gerçekten altyazı da var. Bu arada gençler, adam çok emek veriyor. O yüzden adamın da kanalına abone olun diyorum bence. Şuradan abone olmayı ve şöyle de adama like atmayı unutmayın. Gerçekten adam o kadar okumuş ve bu kadar bilgiyi bizimle paylaşıyor. Neyse, hadi izleyelim. Köz ev üflüyoruz. Abi süper, altyazı da var. Altyazıyı ben eklemedim. Adamın kendisi eklemiş. Abi süper ya. Bu yöntem çok zaman aldığı gibi elinin arasında bu sorunumuz. Ama adamın elleri hep yara olmuş. Yara mı lan o? Ne yapacaksın? Yuvarlakça bir taş buldum. Oydun. Şimdi ne yapacaksın abi? O biçim ya. O nereden aklına geldi acaba adam? Benim hiç aklıma gelmezdi yani. Ben burada kalsam bir günde ölürüm. Evet, yılanlar tarafından. Bu ne ya? Adam resmen usta bu işlerde. Helal olsun adama. Abi süper ya. Bu video için şöyle bir artı 15 like istiyorum sizden. Abi küçük bir delik açtı adam. Ne yapacaksın? Harikasın. Tamam, buldun çubuğu. Ne işine yarayacak? Çubuğu taşın elinden geçirdim, sık olduğuna emin olun. Abi süper ya, adam yani okumuş herhalde bunlarla ilgili bilgi. Çünkü adam bu kadar. Şimdiye kadar bunları yaptık diyor. Kabuk kullanarak ip yapın. İpliği saat yöne döndürün ve sonra saatini. Abi adam yaptı resmen ya. Süpersin. Adam bak, evini biliyor musunuz gençler? Evi diğer videodaydı. O videoyu çekemedim. Neyse. Ama gene adam iyi ya, çok iyi. Abi çok da diyor. Buradan bir şeyler yapıyor zaten bu adam. Elden yap.
mı emin değilim. Geldi. Gençler